Shalom, selamat malam mejuah-juah man banta kerina. Malam ini kita akan kembali mengikuti ibadah Pekan Doa hari yang keempat. Sikataken bujur man Tuhan, perban seh berngi enda pe Tuhan tetap mereken kesehatan ras semangat man banta. Mari dage kerina kita turang senina sipuji Tuhan, Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Kukasihi Kau dengan kasih Tuhan. Terkasih di dalam Tuhan Yesus Kristus, sungguh sangat luar biasa kasih Tuhan di dalam hidup kita. Saat ini kita mau memasuki ibadah Pekan Doa hari yang keempat. Mari siapkan hati kita. Kita mau datang menyembah Tuhan. Bapa, kudatang menyembah-Mu di sini. Siapkan hati kita. Kita mau datang menyembah Tuhan. Kita percaya Tuhan ada di sini. Mari kita katakan, "Bapa, kudatang menyembah-Mu di sini. Ku percaya Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, sendah enggo kita seh ku bas berngi peempatken kebaktin pekan doanta. Sigejap maka i bas masa genduari, i ja kegeluhenta serba la pasti, ras la terukuri kita kai si nandangi jadi tole i bas kegeluhen enda. Erdandanken si e, maka selaku gereja, kita arus meter beluh ngaturken kegeluhenta, jabunta, ras gerejanta sue ras perubahen si lit. E maka erlajar kita arah Kata Dibata i bas berngi si sendah, uga kita nggeluh alu payo i bas kerina perubahen si lit e. Mari dage ras kita ertoto mindo gegeh, gelah kemahen Tuhan ipengasupNa guna ngelai i bas kebaktin enda. Ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, Bapa si dem kemulian, si patut ipuji dingen isembah kami anak-anakNdu. Bujur ning kami man baNdu Bapa, i ja enggo ka ibentasi kami wari enda alu mejuah-juah. I jenda kami enggo pulung anak-anakNdu, jemaat GBKP Cengkareng, sebab metedeh ate kami megiken kataNdu arah pekan doa berngi si peempatken enda. Pendeta kami, Pendeta Dewi Guru Kinayan, si nehken kataNdu, mari ipasu-pasuNdu ia, berekenNdu hikmat pentaren, gelah ngasup ia nehken kataNdu alu payo. Diaken kami pe, diaken Feliani Beru Sitepu, kami si ertugas sebagai liturgis, enda pe ipasu-pasuNdu min, gelah banci idalankenna dahinna alu payo. Bage pe kami kerina si ertugas, song leader, tim IT, ras si debanna, tetap ipasu-pasuNdu. Terlebih Tuhan, jaringan ras peralaten IT kami pe ipasu-pasuNdu, gelah siaran enda banci erdalan alu mehuli, ras kerina jemaatNdu banci ngikutisa alu payo. Kerina jemaat GBKP Cengkareng si ngikuti kebaktin enda pe gelah min tetap iteruh perkuah ateNdu. Turang senina kami si la atan pulung i bas berngi enda, enda pe endesen kami man Tuhan, alu pengarapen banci ka ras kami ngikuti pekan doa i bas wari si pepagi. Enem pertoton kami, Tuhan, imanaken kami pekan doa enda i bas gelar Yesus Kristus, penebus dosa kami. Amin. Perpulungen, mari undang kami ras kita tedis kerina, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 340, siendeken bait sada ras si peduaken. Kebaktin pekan doa berngi peempatken enda lit i bas gelar Dibata Bapa si tetap ncukupken keperlunta guna ndalanken si sentudu ras sura-surana. I bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita, tetap nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, kekelengen Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kita kerina gelah genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadian 8 ayat 20. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende, Kitab Ende-enden 354 ayat 1 seh 2. Bandu perpulungen banci kam kundul. Gereja nggeluh i tengah doni janah Dibata ersura-sura, gelah maka banci jadi usihen i bas kerina dampar kegeluhen. Tapi rusur kita la ngasup ndalanken si enda i bas kegeluhenta. sura-sura Dibatanta maka i bas kerina situasi tetap ngasup kerina anak-anakNa ersembah dingen ernalem man baNa, dingen tetap nggeluh sikeleng-kelengen. Si la payo dem i bas geluhku, ngaku aku bandu, o Yesusku, o Tuhan sasap min. O Yesus sasap min, alemi dosaku. Ngena ate Tuhan man anak-anakNa si nggit rusur rukur kerna kegeluhen enda. Ngena ate Tuhan man anak-anakNa si nggit ngaku kinilatunggungenna i adepen Dibata, janah ngena kal ate Dibata man anak-anakNa si erkadiola nandangi kerina dosa-dosana dingen i bas ukurna ngakui kinilatunggungenna. Nina Dibata man kalak si bage, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Jesaya 1 ayat 18. Riah ukurku bandu, ngidah lias Yesusku, si ndarami manusia, si mulahi kita kerina, itebusina kita, iban kekelengenna. Riah ukurku bandu, iban Yesus Tuhanku, aku enggo me itebusna, alu mereken geluhna, kerina me dosaku e, ialemi Yesus e. Mari sipesikap pusuh ras perukurenta, guna megiken Kata Dibata alu ras kita rende Kitab Ende-enden 345, siendeken ayat 1 ras 3. Begi kataNdu, Tuhan. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto. Berngi si peempatken pekan doa si nilakoken kami, o Bapa, reh kami kerina si enggo tergabung i bas live streaming GBKP Cengkareng enda, alu ngataken melala bujur kal man bandu, erkite-kiteken i bas la lit kepastin i tengah-tengah doni enda, kerna kecibal ras kiniliten kami, Tuhan tetap encidahken man kami sada jaminen si tetap. Tuhan la pernah nadingken dingen ngelupaken kami. Tuhu ermengkah kal ate kami erdibataken ku Kam, Kam kap sumbul kemalemen ate kami, Kam kap si jadi gegeh dingen kecion kami. E maka tuhu Tuhan, kami ipengasup ndalani geluh kami, wari-wari kami, alu tetap naksiken kiniulin ras kinimbisanndu. Berngi enda, enggo sikap kami kerina guna megiken katandu. Ngerana Kam man kami, Tuhan, petangkas sura-surandu man kami, Tuhan, gelah reh megegehna kami guna ngalaken kerina keadan enda. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus reh kami ertoto, erpengendes, erkemalangen. Haleluya. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, Perbahanen Rasul i bas bindu 2 ayat 43 seh ku bas ayat 47. Enda me si jadi palas renungenta i bas berngi enda. Perbahanen Rasul bindu 2 ayat 43 ras 47. Kalak si tek man Yesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Yesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagiken sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, salam sehat man banta kerina. Adi sehat kita, gerejanta pe sehat, Indonesia pe sehat. E maka, tetaplah kita kerina semangat, terlebih ntah kai gia si jadi i tengah-tengah kegeluhenta, terlebih i bas kerina dampak si lit erkite-kiteken COVID-19 enda lenga bo ngadi, janah pe siidah beritana semakin tidak terkendali. Memang tidak ada kepastian apa pun di dalam dunia ini. Tapi satu hal, saudaraku, mulai dunia ini diciptakan oleh Allah dan sampai kemudian dunia ini berakhir dengan segala isinya, Allah kita berjanji, "Aku ras kam seh ku kedungen zaman enda." E maka e jemak, em palas kegeluhenta, gelah ola pe sada kita surut i bas kinitekenta, bene ukurta, jenari sipersalahang Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, malem tuhu ateta i bas wari si sendah enda, sada minggu Kita kerina banci ngikuti Pekan Doa GBKP. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, arah pengogenta enda ndai ituriken man banta alu tangkas tindakan nyata, perbuatan nyata yang dilakukan oleh orang-orang percaya, oleh gereja Tuhan yang sudah menerima Yesus, si tek man Yesus. Kiniteken kalak enda la i bas babah saja. Kiniteken kalak enda la cakap saja. Kiniteken kalak enda la simbol. Kiniteken kalak enda la ngadi i bas pengakun-pengakun saja. Tapi kinitekenna e teridah arah sada perbahanen, dan perbahanen e sangat mendasar. E mekap kai? Nggeluh sikeleng-kelengen. Kerina sieteh bahwa i bas Dibata menaken doni enda, itu semua karena kasih. Kitab Kejadin ituriken i je, ope manusia itepa Dibata, leben nge itepana ingan tading manusia. Sikap, mehuli, cukup, la lit kurangna. Em perban keleng ate Dibata. I je me itamaken Dibata manusia e, guna banci ngusahaisa, guna banci njagaisa, guna banci kerina tinepa Dibata ras isina e jadi pasu-pasu man doni enda, man jelma si nterem. Jenari siidah ka senina ras turang, manusia tidak bertanggung jawab. Manusia memberontak. Manusia melawan Allah. Kembali lagi Allah si memang biakna keleng ate. E maka, tetap icidahken Dibata kekelengenNa man manusia. Aminna pe memang ia harus merawa. Siidah nge kuga Dibata perban la ia tahan nandangi dosa manusia. E maka nininta marenda Adam ras Eva ipelawesna i bas peken Eden nari. Bage ka pe dosa berlanjut, Dibata tetap nahan keleng ateNa. Tapi jangan lupa, dosa tetap dimurkai oleh Allah. Nininta Nuah, me bage, sada kuta e kerdep iban Dibata alu kekelengen. Tapi kalak si tek, kalak si setia, kalak si patuh iselamatken alu bahtera. Bagem selanjutna, si teras-ras, kuga manusia lanai erluhu, kuga manusia lanai erpepah, kuga manusia nggeluh erbana-bana. Mulih ka keleng ate Dibata, cidahkenNa man banta. Dan kembali lagi saya harus ingatkan saudara, bahwa Dia mati. Allah kita dalam Yesus Kristus, palasna adalah keleng ate, mate i kayu persilang. IasamkenNa kesahNa. IamburkenNa darehNa. Gelah kerina manusia si perdosa e mulihken jadi bangsa Dibata, jadi sikerajangen Dibata. Puji Tuhan. Haleluya. Jenari, i bas manusia si enggo iselamatken Dibata alu keleng ateNa. Mbaru-mbaru enda kal, tanggal 23 ndai me bage, sirayaken Hari Raya Pentakosta. Ini ada hubungannya. Nusur Kesah Si Badia e man gereja Tuhan, man kalak si tek. Guna kai Kesah Si Badia e nusur? Gelah kerina kalak si enggo ngaloken Yesus e banci ersaksi ku belang-belang doni enda. Jadi lanai ia ersaksi i bas kutana saja, tapi enggo ku ujung-ujung doni si lit. Adi Amanat Agung enggo jelas man banta, menjadikan semua bangsa menjadi murid Tuhan. Jadi lanai ibatasi. Kesah Si Badia e pengasup kita, pengasup orang-orang percaya untuk menyaksikan keleng ate Dibata si la ersibar e. Janah em si erbanca ertambah-tambah kalak si tek i japa pe, jenari kalak si tek enda ndai katep pulung ras-ras, ertoto ras-ras, ersembah ras-ras. Paguh kinirsadanna. La lit i je perbedaan-perbedaan manusia erkiteken suku bangsa, latar belakang, ntah pe pendidiken. La lit i je nari batas-batas kemanusiaan. La lit i je sada sikap mengkafirkan orang lain. E jelas, sanga wari raya Pentakosta turiken kami bahwa si hadir e dari segala suku bangsa, tapi bisa menerima pesan Allah dari para murid yang notabene berlatar belakang Galilea. Sada bahasa begina, bahwa lit perbahanen Dibata si mbelin, janah enda harus ka ipepaler, ituriken man jelma si nterem. Jem bena-benana senina ras turang, hadir gereja Tuhan. Hadir kiniersadan, ya, tolong dicatat, kiniersadan kalak si tek i bas paksa si e. Si teras-ras i bas Yesus mate, ntah pe enggo keke, i je ajar-ajar e, kalak si memang enggo mengagumi Yesus, masih mencari-cari bentuk sebenarnya. Bagaimana kami selanjutnya yang percaya kepada Yesus? Setelah Roh Kudus turun, Roh Kudus mengurapi, maka enggo jelas bentukna. Apa itu? Bahwa mereka dipersekutukan, dipersatukan menjadi saudara bersaudara di dalam nama Yesus. Itu kata inti. Saudara bersaudara di dalam nama Yesus. E maka, lanai i je kita ngerana, saudara dari mana? Saudara pendidikannya apa? Saudara nenek moyangnya siapa? Saudara gajinya berapa? Lanai e. Asal enggo tek man Tuhan Yesus, ersada arihna. Bage ia. I bas ersada arihna e, i je maka enggo teridah, temanku si A kepeken lit kekurangenna. E lebe sada, idah i je. Jadi, mereka itu bisa langsung, saudaraku, sangat responsif dengan keadaan teman-temannya. Temanku si A kepeken, bage, lit ka kelemahenna. Temanku si A kepeken lit buatenna. Temanku si A kepeken, enggo bage kalak enda, enggo banci idahna temanna si gapana pe, jenari teralokenna temanna si ku gapana pe. Lanai ia ngerana kena perbedaan i bas paksa si e. E maka akhirna, terutama i bas paksa si e memang paksa si sulitlah. Ya, kehadiran gereja mula-mula mendapat tantangan yang sangat besar, terutama dari para penguasa pemerintahan Romawi i bas paksa si e. Jadi erkiteken situasi si e, maka banci kataken sulit kalak Kristen enda, sulit gereja enda, ya, i bas kataken kehidupan sehari-hari. E maka, mis me kalak Kristen enda mediate. I bas kata mediate e, i jenda katakenna, lit erta-ertana, ya, janah erta-erta e idayakenna, janah si e ibagi-bagiken sue ras keperlun sekalak-sekalak. Itu memang konteks, itu situasi. I bas paksa si e bage situasina. Jadi mereka begitu langsung gampang beradaptasi. Lo dekahen runggu. Gua nge siban, gua nge siban. Perban enggo ndekahsa runggu, enggo lemas kalak ndai kerina. Piah enggo terlambat man sampaten lah bage. Jadi memang i bas kejadin-kejadin, kesuliten-kesuliten si lit i bas paksa si e membuat mereka sangat reaktif, sangat responsif, dan langsung mereka bisa beradaptasi dengan keadaan. Bage ia. Pokoknya bagaimana supaya gereja ini, jemaat ini utuh. Bagaimana supaya kami ini semakin bersemangat. Bagaimana supaya kami ini semakin bisa menularkan kebaikan Tuhan, keleng ate Tuhan man doni enda. Ibenakenna lebe i bas perpulungen si kitik-kitik e, bage nge situhuna. E maka, ersada ukur kalak enda. Ertoto ras-ras, ersembah ras-ras, bage kap e. Ya, jenari i bas ia ngelakoken perbahanen si bage, ngena ate kalak. I je nina Pustaka Si Badia, ya, ayat 47, ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatken. Jadi e maka ningku ndai, iman mereka, pernyataan pengakuan mereka kepada Tuhan, e la ngenca belas-belas i bas babahna. La ngenca e pengakun-pengakun sebagai apa, tren pada waktu itu, la bage. Dan itu diwujud nyatakan dengan tindakan nyata si keleng-kelengen. Praktek diakonia yang nyata. Herta-herta si lit e idayaken, ibagi-bagiken. Memang bage sange konteksna. Karena ekonomi sedang sulit, e maka kalak si lit buatenna la kapna dalih guna erbagi. Senina ras turang. I bas paksa enda pe mari sinen coba situasi erkiteken COVID-19. Me bage. Jadi, kita memasuki era, ya, adaptasi kepada kebiasaan-kebiasaan yang baru genduari enda. Sengget kita kerina nandangi situasi enda. Tapi satu hal yang hebat yang boleh kita lihat, banci sinen, ya, statistik katakanlah secara dunia, bahwa kehidupan orang-orang percaya sebenarnya mengalami kebangunan rohani. Sebab semua semakin menyadari, sangat menyadari, adi la kin ersembah man Dibata, adi la kin tek man Dibata, kuja nari kapndu ibaba kegeluhen enda? Kuja nari kapndu guna kita banci terus bertahan i tengah-tengah situasi si lit? E maka, ya, bujur ninta man Tuhan bahwa gereja Tuhan tidak mati i bas ngalaken situasi enda. Kita bisa beradaptasi dan bahkan kita juga bisa melihat praktek-praktek keagamaan, nggeluh si keleng-kelengen, e erdalan i bas kegeluhenta. Amin pe memang la bagi si gelgel e ope COVID mewabah. Tapi memang kita bisa beradaptasi. Awal-awal kal ngenca kita sengget, awal-awal kal ngenca kita masih mencari bentuk. Tapi saya melihat hari ini kita sudah dapat bentuk pelayanan yang baru. Termasuk i bas ersembah, i bas rende, i bas kita katakenlah nehken keleng ate man senina turangta, man anggota gereja, man kade-kadenta, i ja pe. Enggo kita beluh bagelah reh pentarna kita, semakin kreatif, semakin inovatif kita kerina kuidah. Ini kan gereja yang hidup sebenarnya. Lang me, situhuna guna ngubahken sada kebiasaan, ya katakan lebe GBKP lah ya, si enggo 131 tahun, rusur nge ndarat belas-belasta, la kap bage semalna. GBKP enda. La bage semalna rende, nah, gitu kan. Labo bage semalna. Sekarang, lanai kita ngerana kerna la bage semalna. Karena kita masuk di dunia yang begitu cepat perubahannya. Dan tidak ada kepastian apapun dalam perubahan itu. Tapi satu hal yang harus kita imani adalah bahwa Allah yang kita sembah itu tidak pernah berubah. Kasih-Nya, mulai dari dunia ini dijadikan sampai nanti kepada akhir zaman, itu tidak pernah berubah. E maka, penyembahan kita, pujian kita, ya, pengagungan kita, penghormatan kita kepada Allah kita jangan pernah berubah, saudara. Karena hanya itu yang bisa menyelamatkan kita. Jenari, ola ngadi i bas kata ersembah e bagi jemaat mula-mula si keleng-kelengen enda ndai. Puji Tuhan, ya, praktek diakonia me bage enda erdalan denga. Puji Tuhan, gereja Tuhan tidak pernah berkekurangan. E maka mari, saudaraku yang terkasih. Jadi, berulang-ulang saya ingatkan, jangan fokus kepada masalah yang ada. Jangan fokus kepada pergumulan yang ada. Tapi mari fokus kepada cara Allah yang mau memakai kita dengan banyak bentuk. Kerina kita banci pake Dibata alu erbage-bage cara. Jadi jangan tutup diri kita. Jangan tutup peluang-peluang, potensi-potensi. Terlebih i bas GBKP mengusung tahun ini generasi muda menjadi berkat. Jangan tutup waktu untuk Tuhan bisa menggerakkan kita. Jangan tutup kesempatan untuk Tuhan bisa membawa kita terbang tinggi bagai rajawali. Sampai kemudian kita bisa mengatasi langit biru, mengatasi gunung tinggi. Kita tahu kan, saudara, terbang tinggi itu kan bukan sesuatu yang gampang. Tetapi di situlah ada kekuatan Allah. Semakin berlari, kita tidak akan pernah menjadi lelah. Kita terus berjalan, kita tidak akan pernah menjadi lesu. Kenapa? Karena di sanalah kekuatan Allah menopang dan mendukung kita. Jadi kita punya tanggung jawab sekarang. Tanggung jawab yang sangat besar untuk membawa kehidupan ini kepada hormat dan kemuliaan Tuhan. Em tugasta genduari. Sekali lagi saya ingatkan bahwa jangan berhenti oleh karena masalah, oleh karena situasi. Saudara tentu ingat pekan doa hari pertama, bagaimana Paulus tetap menjadi pendoa. Bagaimana Daniel tetap menjadi pendoa. Pada situasinya adalah sangat genting, situasinya sangat, sangat mengancam. Ya. Bagi situasinya genduari, dengan perbuatan kita bisa tidak mengubahkan sesuatu atau mengubahkan sistem yang ada. Tapi ketika saudara setia berdoa, ketika saudara setia menyembah Allah, Allah bekerja, Allah bertindak, dan Allah menyatakan kuasa-Nya di luar daripada jangkauan kita untuk memikirkannya. Maka ayat 47 terjadi dalam hidup kita, ertambah-tambah kalak si iselamatken i bas perpulungen e. Em harapenta. Jadi mari tetap setia, saudaraku, dan tetap menjaga kesehatan, protokol kesehatan secara ketat. Covid ini belum teratasi. Sekalipun vaksin sudah mulai digerakkan, tetapi ingat, kalau kita sehat, keluarga kita sehat, Indonesia sehat, dan dunia ini menjadi sehat. Mari pakai akal sehat supaya Indonesia tidak sesat. Itu tanggung jawab kita, saudara. Dan itu akan semakin kuat dalam diri kita kalau kita tetap ersukuten, erpenggurun man Dibatanta. Karena hanya di dalam Dia ada kepastian dan jaminan. Ya, terpuji Tuhan Yesus, dan pastikan saudara, ini hari keempat, me bage, telu kali nari dage. Jadi pastikan 7 hari dia kita ada, adi ibarat tambar ndai kuh tambar e, bage ia. La lit kurangna. Adi kuh tambar e, adi imun ndai me enggo full 100 persen. Adi reh kam ndu pinakit, e mis perangina, tertolak pinakit e. Bage me ia kita pekan enda, e maka ikuti terus, ya. Besok kita dilayani oleh pendeta yang luar biasa lagi dari Moderamen. Hebat kap kita. Telu kap anggota Moderamen baru dilantik melayani kita, luar biasa. Kukataken bandu sejarahna. Je terpilih si telu kalak enda, je me ia idilo ngisi pekanta. Je enggo masuk gelarna, je kam pekan hari si e, kam pekan hari si e, kam pekan. Jadi pertama langsung tugasnya adalah masuk WA kita, mereka mengisi pekan. Em sejarahna. Labo kemudian itu. Asal enggo masuk gelar enda ketua nina, masuk WA, kam ngisi pekan kami. Sekum nina, masuk WA, kam ngisi pekan kami. Itu hebatnya kita membooking mereka. Kenapa? Karena kita tahu dari mereka ini Tuhan berbicara hal-hal yang penting bagi gerejanya. Maka puji Tuhan, semangat kita kerina. Me bage? Jadi ola lit si bangger-bangger, ola lit si magin-magin, saling menopang, saling mendukung, ersembah berjalan, si keleng-kelengen pe erdalan. Dibata masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu. Tangkas terang man kami sura-suraNdu, i bas kami ibereNdu kesempaten tek man baNdu. I bas kami tek man baNdu e, ibabaindu ka kami, gelah lit min tindakan nyata, karya nyata i bas kami, e me kap nggeluh si keleng-kelengen sapih-sapih kami. Tuhan, perlengkapindu kami kerina, gelah ertambah-tambah kalak si tek i belang-belang doni enda. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, mari tedis kita kerina. Marilah kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina, senina ras turang. Mari sipesikap persembahen, pengataken bujurta man Tuhan. Iingetken man banta Masmur 34 ayat si peduaken. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Tupung siendesken persembahenta siendeken Kitab Ende-enden 272 bait si pemena. Ise kin kami enda, Senina turang perpulungen ni Tuhan Yesus, mari bengket kita ku bas pertotonta. Bapa kami si di Surga, isehken kami bujur kal man baNdu i bas keleng ateNdu si la terpilasi kami. Ibaba kami man baNdu kerna kecibal kiniliten gerejaNdu GBKP i belang-belang doni enda, terlebih GBKP Cengkareng si enggo ipantekiNdu i tengah-tengah kuta kami enda. Gelah min tetap ngasup jadi gereja si mereken pelayanen sue ras keperlun perpulungen ras perubahen zaman enda. IperlengkapiNdu gerejaNdu, tetap semangat, gereja si ersaksi, gereja si tuhu-tuhu menghadirken keleng ate Tuhan i tengah-tengah doni enda. I bas gelarNdu Tuhan Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Bapa kami si melias, tangkas terang kal idahndu dingen ietehndu. Kecibal kiniliten kerina ngawan ni perpulungenndu, Mamre, Moria, Permata, Saitun, bage pe anak-anak. Radu ras kerina serayan-serayan Tuhan si lit, pandita, pertua, diaken ras emeritus, bage pe pengurus PJJ ras pengurus kategorial, ras kerina pe si muat bagin i bas dahin-dahin gereja, termasuk i je tim multimedia, musik, singer, bage pe koster gereja. Tuhan, i bas paksa berngi enda pe, ertoto kami, kerna kerina kami ngawan ni perpulungenndu, si lit i bas perbeben-perbeben, si banci jadi lanai terbelasken kami erkite-kiteken dampak COVID-19 enda. Terlebih khusus, la kami erleja-leja mindo man baNdu Tuhan, kerna senina turang kami si i bas pemulihan kesehaten. Pertua Bapa Charles Sembiring, raduken ras nora kami, si tetap denga harus enda itangani medis i bas sakit pinakit si ngiket daging kulana. Tapi tek kami, kiniteken si lit i bas kekelengen kami enda, erbanca ia tetap megenggeng, janah la ia kote i bas kecibalna. Bage pe kekelengen kami Sambat Surbakti, i bas pemulihen stroke nari, Kam tetap mereken ukur si meriah man bana, gelah ola ia kote, gelah ola ia bene ukurna, bage pe keluarga si mendampingi, anak-anak si mendampingi, tetap ersada perarih, guna banci mperdiateken orang tuana. Kekelengen kami, naras Bapa Ripel Ginting pe, endesken kami kal man Tuhan, idahndu kal Tuhan, kerna perbeben kekelengen kami enda, radu ras diaken kami, ras anak-anak kami. Tuhan hadir menjamah dan melawat, janah tek kami, i bas waktu Tuhan, i bas cara Tuhan, naras kami Bapa Ripel Ginting enda disembuhkan di dalam nama Yesus. Bage pe anak kami Ceprin Ginting, si i bas paksa pemulihen erkiteken nahena si mesui. Tuhan memberkati. Tuhan yang memberikan kemampuan kepada anak kami ini untuk tetap terus berharap hanya kepada Tuhan saja. Patuh ia nandangi pengobaten tah pe perawaten si ibereken man bana, baik arah dokter, bage pe arah orang tuana. Ras pe Tuhan, la kami lupa ertoto nandangi orang tua kami Pinem Aldi Ginting, gelah Kam pe tetap si masu-masu ia, si ndudurken tanNdu si melias kempak ia, gelah banci ia malem total i bas stroke ringanna, Tuhan. Jenari orang tua kami enda pe banci ngidah dingen ngejapken perkuah ate Tuhan Yesus i tengah-tengah kegeluhenna, ras keluarga si mendampingi pe tetap berharap hanya kepada Tuhan. I bas paksa enda pe la kami lupa ertoto kerna anak kami, Gefarel Sebayang, anak Kristian Sebayang, si sangana irawat i Rumah Sakit Pelne i bas piga-piga wari si lewat. Tuhan, mekuah kal ateNdu kempak anak kami, Gefarel Sebayang enda. Alu penampatNdu arah tan dokter, arah kerina obat-obatan si nibereken man bana, perhatian, keleng ate, pendampingen orang tua bage pe keluarga, maka anak kami enda pe banci sembuh i bas kuat kuasa Tuhan saja. Ras kerina kami pe, Tuhan, si lit i bas perbeben sakit pinakit, Kam si masu-masu, bage pe masalah-masalah ekonomi, pendahin, Kam si masu-masu. PengasupNdu kami guna tetap ngidah keajaipan Tuhan, ngidah kedahsyatan Tuhan. E maka la lit sada pe bene ngawan ni perpulungenNdu i bas situasi si lit. E maka Tuhan, Kam pengarapen kami, Kam gegeh dingen kecion kami. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Bapa si melias, enggo ipasu-pasuNdu pendahin kami, iberekenNdu rejeki kami, jenari pengasupNdu kami nehken persembahen kami i bas berngi enda. AlokenNdu persembahen kami enda, o Bapa, ipasu-pasuNdu, o Bapa, gelah banci bagi gereja mula-mula ipakeken guna dahin-dahin kekelengen, gelah tetap banci teridah pelayanen-pelayanen si nggeluh i tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda. Tambah-tambahiNdu terus rejeki kami, gelah tetap kami banci ikut muat bagin i bas kerina dahin pelayanen i bas gerejaNdu. Terpuji Kam, i bas gelar Yesus reh kami ertoto. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Bapa si empuna geluh kami, si empuna bangsa ras negara kami enda, Tuhan, la kal leja-leja kami mindo perkuah ateNdu i bas situasi si lit genduari enda, i bas wabah COVID-19 si tetap denga enda jadi sada perbeben si mbelin man kami. Bangsa kami, pemimpin kami, Tuhan, enggo mengupayaken segala cara gelah banci terputusken mata rantai penyebaran COVID-19 enda. E maka iendesken kami man Tuhan bangsa negara kami enda ras penanganen COVID enda, Tuhan, gelah banci kami lepas i bas COVID enda, jenari banci kami nggeluhken geluh kami, Tuhan, alu tetap ersukuten man baNdu, janah la kami mapas nandangi kebijakan-kebijakan pemerintah, guna tetap ikut prokes secara ketat, sebab adi kami melindungi diri, adi kami sehat, bangsa kami pe sehat. Terpuji Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Bujur, o Tuhanku, Tedis kita kerina senina ras turang, si perdiateken bukunta i bas responsoria. Gereja lit jadi pasu-pasu man doni enda. Nggit aku ipake Tuhan baba pasu-pasu man sekelewetku. Gereja arus tetap njabap perbeben rikutken situasina. Nggit kami terus erlajar guna pehuli pelayanen gerejandu. Si pindo gegeh, gelah ngasup kita ndalanken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta alu rende nomor 360 si endeken telu kali. Gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari, si mere gegeh man banta, guna tetap tutus i bas kiniteken ras i bas kerina dampar kegeluhenta. Tuhan si mere gegeh dingen ampang-ampangina kam, ku Ialah kam ernalem, Ia si nampati ras periah ukurndu. Puji Ia alu ende-enden si meriah. Amin. Terpuji Tuhan, kebaktin pekan doa berngi si peempatken enggo dung. Bujur ninta man Tuhan, mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Senina ras turang, i bas berngi enda lit 75 akun si ikut i bas kebaktin pekan doanta. E maka ikataken kami bujur man bandu kerina jemaat, i bas keikutsertandu, kesetianndu mengikuti pekan doa si iselenggaraken GBKP Cengkareng. Ikataken kami bujur man bandu, Pendeta Dewi, bage pe Pertua Diaken Sektor Roma, si enggo melayani kita i bas pekan doa enda, Tuhan si masu-masu kam. E maka i bas berngi si pelimaken pagi, pekan doata enda ilakoken secara Zoom, ilayani Pertua Diaken Sektor Epesus, ras pengkhotbahna emkap Pendeta Junus Bangun, Sekretaris Umum Moderamen si mbaru. E maka kerina kita ikut bagin i bas pekan doanta i bas berngi si pepagi. Bagem dage, bage kebaktinta i bas berngi enda, sehat-sehat kita kerina, ras Tuhan si masu-masu, ras Salom.